Шупашкар районӗнчи ҫӳп-ҫап купи утӑ уйӑхӗн 26-мӗшӗнчех ҫунма пуҫланӑ. Ун пирки Илпеш ялӗнче пурӑнакансем пушар сӳнтерекенсене ҫав кунах пӗлтернӗ. Анчах паян та кунта ҫулӑм чӗлхисем курӑнса илеҫҫӗ. Ҫывӑхри ялсем ҫийӗн наркӑмӑшлӑ тӗтӗм йӑсӑрланать. Утӑ уйӑхӗнче ҫилсем вӑйлӑ пулнипе кашни кӗтесре ҫулӑм алхаснӑ. Хӗрлӗ автанпа кӗрешме 140 техника хатӗрӗпе усӑ курма тивнӗ. 10 кун хушшинче пушар хӑрушлӑхне сирме 260 ҫынна явӑҫтарнӑ. 4 гектар ҫурӑ лаптӑкра ҫатӑркасем, пластмасс бутылкӑсем, кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ япаласем кӗлленсе выртнӑ. Ҫакӑ сывлӑхшӑн питех те хӑрушӑ пулни каламасӑрах паллӑ. Килнӗ хыҫҫӑн тӳрех ӗнтӗ каларӗҫ пушар хурал ӗҫченӗсем, кӑна ятарласа чӗртсе тесе, мӗншӗн тесен будки те ҫунать, ҫак свалки те ҫунать, ҫак свалка ҫунать шаларах 60 метр шалта. Халӗ Шупашкар район администрацийӗ кунта рекультиваци тума шут тытнӑ. Анчах ӑна валли ҫӳп-ҫап выртакан лаптӑка икӗ хут пӗчӗклетмелле. Ҫавӑнпа кунти каяша халӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫӳп-ҫапа тӗп туса тирпейлекен полигона ӑсатаҫҫӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен комиссин заседанине ирттертӗмӗр. Ятарласа кунта ӗнтӗ организаци предприятинех явӑҫтармалла пуль тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен кунта тӑпра илсе килес пулать, тӑпрапа витес пулать ҫак ҫумнине. Ӑна витиччен малтан ҫапла таптас пулать. Таптанӑ хыҫҫӑн анчах, тӑпрапа витнӗ хыҫҫӑн анчах ҫунма пӑрахать. Малтанхи ӗҫсем тунӑ чухне 1000 тонна ытла ҫакӑнта тӑпра турттарнӑ. Ну, шыв мӗн чухлӗ тӑкнине шутласа пӗтерме ҫук. Хальлӗхе хӗвеланӑҫ енчи лаптӑкра ҫеҫ тӗтӗм йӑсӑрланать. Вӗсене вӑрмана пушартан сыхлакан служба тата волонтерсем куҫ илмесӗр тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.